Катановтың адынаң Хакас гимназиязында ікі кӱн изері ОБЖ предметче республика олимпиадазы ирткен. Иди пӱӱл пеер пілістерінең сыназарға тиксі Хакасиядаң 31 олған чыылысхан. Оларны сыныхтирға МЧС-тің тоғынҷылары, сайға кірген чонға полысчаң имҷілер паза чииттерні чир-суғны хынарға ӱгретчеткен клубтарның устары хығыртылғаннар. Мындағ правилаларны ӧӧртең Москва тӱзірче. Паза аны чыл сай алыстырчалар. Полған на чардыхты иртерге сидіктең сидік ле полып одырча. Пу предмет, мин сағынчам, кирек нимес чуртаста. Кӱнінде телевидениеде кӧрзең, хайдағ сайылығлар пол парча. И пісте улуғ даа кізі пілбинчезің, хайди поларға кирек. Ӱрт пасталыбысса, пірее хайдағ-да ниме полза, кізіге хомай полча, например, хайди ноо ниме дее кирек, палалар аны ӱгренчелер уроктарда, анзы мағат. Чуртасха кирек ниме ол. А чыл сай олар, палалар алысчалар. Прай Россияда олимпиадалар иртіп алар, анаң кӧрерлер, хазюн паланы аларға следующий этапха. И палалар чыл сай приказ сыхча, а ол приказ хоостыра піс кӧрчебіс, палалар алысчалар чыл сай. Ӱгренҷілер пастағы кӱнде теория сурығларына нандырған ползалар, ікінҷі кӱнінде ол пілістерні чуртаста хайди тузалан полчатханнарын кӧзіткеннер. Гимназиядағы тирде мылтыхтаң атханнар, автоматтың магазинін ухтап полчатханнарын кӧзіткеннер. Соонаң сайға кір парған кізее полызығ пиргеннер. Мында оларға азахтаң ахчатхан ханны тохтадып, талып парған кізіні айылдырып, имнег турызынзар ипти апарарға киректелген. Арғамҷының пағны орты палғиры ідӧк уғаа сидік тоғыс саналча. Олаңай чуртаста аны улуғлар даа орты палғап полбинчалар. Олох туста хайада алай пӧзік хадылығ турада ілін парған, пурлухчатхан кізее полызарда ол тың кирек пілістер. Вообще олимпиадалар полысчалар палаларға кіріп аларға институтха. Пӱӱл олимпиадалар пасхарах иртчелер. Прай теоретический турда видеонаблюдениелер ит салғаннар. Анзы полбаан, пастағы ла чыл ол видеонаблюдениелер полча. И палалар хайзы полчалар, чиңіс аларлар, победитель, призёрлар. Олар Российский реестр одарённых детей кіріп алчалар. И анаң отдельный конкурс полар тіпчелер пӱӱл андағ палаларға. Кірчетсе оларға дополнительный баллар или отдельный конкурстаң ол палалар кірерлер. Аннаңар харбазығ улуғ парча. Особенно улуғ класстағы палалар аны пілчелер, что тимненерге кирек, что оларға полызар кіріп аларға институтха, особенно профильный предметтең, аннаңар тимненчебіс. ОБЖ предметче республика олимпиадазына килген олғаннар аразында школада ӧӧн пілістер алған ӱгренҷілер паза чир-суғны хынарға ӱгретчеткен клубтарның араласчылары полғаннар. Мындағ оңдайда хай пірее ӱгренҷілер кӧп баллар алып алар ӱчӱн пос кӧңнінҷе толдырҷаң упражнениелерге хайығларын айландырғаннар. Андағ автоматнаң пистолетті табырах паза орта сайып, чыып салары полған. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.